Arkanor zobinor mazé zedún zulum Mok Bormaye no goré, hédun zulum Tabbeye goijjé, zedún manúic bidec aá foijjé dé hére, zedún Mok Bormar dhoóñr no aiyé, hédun Tabber dhoóñr aiccé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí dé Rohingya bái brother ókkol bála asó bóliyaré. Dua gorí Allah bekkúnore bála rakók. E social media mazé bout dhíla dialogue ókkol fúna zar toó, te hé hísafe hoitó saidde ré, yiántun 2 din age kessú social media mazé ARSA Twitter or torfóttun kessú hóbor ókkol baáir óiye. Baáir óiye dé 40 zon, 27 zon héndilla hodún Mok maijjé hoiyóre fuaindóttun bicí furani óiye héndilla hodún fuain dahá zar. Foóila lombóror fuain híinoré ekkán tuáñra bicí nosiyót goró bóli óre hísafe mor nosiyót tán tuáñra loibá. Kiyólla Rohingya thalot asó, Rohingyar dherama gorór, baade Mogolla furer, hé hísafe lou thes gorón hók óiye tuáñrattún, lou thes gorón. Toó thes keéngorí goríba? Tui táiggós dec bidecór mazé, hé hísafe Mok táigiyé goi, tor baf táigiyé goi decór mazé, Arkanor mazé, yá Nepalor mazé, yá Bangladecór mazé, hé hísafe becbák Arkanor mazé lof faiba. Baf asé né saiyóre, baf no táile hítar boitta hodún, hítar original fuain no táibo yá, hítarar lou loiyaré milit fare falla. E dhaktori thes goríyaré, baade thes honó tui eré goillé honó faida no óibo, dec bidecór mazé thes goillé honó faida no óibo, tor íba honó uggúa nam táibo diriya. Tui tar nam loiyaré milenné, lou hítar íba loiyaré milenné saití, hítar mori giyé yían hoddúr hítar fuar lou óile thes gorá foribó, tottú endilla mikká boinné, noóile tottú furer ki engorí. Mok maijjé, Mogoré maijjé, en hoilé tottú bicí fure de, dahá za tuáñrattún héndilla hodún zin Mogor fuain asó. Tar Mogor fuain age no hoiya, hoidde kiyólla. Háilla ekkán ere kilif aiccé de dekómot diya, kilif yíanor mazé bái dhaikké. Bái dhaikké ró robá, en hoiyóre hoódde, añára tor bái niki, tuáñrar bái niki? Bái no dhakis en hoiyóre ítara gail der. Manúic íbare de tomma gail der, héen óile, toi Mogor fua honódin musor Rohingyar fuaindor bái faribó niya, manúic íba bul, manúic íba golot goijjé hé hísafe. Tuáñrare hoitó saidde, ziín Mogolla furafuri gorér, toi tuáñra lou thes gorí faro né só, lou thes gorí no faror, e dur suzuk nai, en hoódde óile tuáñra dhengoi zaban goijjá nai decót, hítara murobbi ekeram ókkol tar en hoódde óile añára decór mazé, toi murobbi morot fuain ya maiyafuain táke né, táile uddá óibo kiyólla, angattala boile uçánor mazé bout dhíla hotá ókkol híin hoó ya táke híin. Folana conor mazé bóle dán tur dil dottor mazé bóle endilla dánor cétti aiccíl de tuáñr héçe Mok, héen ten táibo ya táibo. Táile híyan loiyaré saiyó. Híyan loi soór en hoódde óile, social media mazé ziín tuáñra Mogolla furani bicí dahór, manúic confusion mikká fori giyé goi, ma bóle ibá ma bóle endilla kiyólla, Rohingyalla dorot dahár Mok maijjé en hoilé furer giyé, ítarattú en hoódde óile, ítarar bútore gorbor asé, endilla báfer manúic. Te manúic híinolla tuáñrattú Rohingyalla etó dorot buli hoór, manúic híinolla ekká gorí bálai gorá no foribó né, manúic híinore rezalla naniyaré diba, endilla eriya. Otó ene, te 2 lombor partor hotá hoitó saidde, tuáñra ziín gaili gulic goróra, supporter folanar, ki hoóde, activist supporter, leader supporter, RSO supporter, folana supporter, Dahait supporter, Islami Mahaz supporter, baade kidnap goríya supporter, ín bekkún miliyaré zibá ARSAr gail dór, híyan loiyaré ekkán hotá. Tuáñrare hoitó saidde, duniyair mazé aiccó hísafe ekká dana ikká dikká hát dina saibane saá foittó. Duniya yíanor mazé Boni Adomor héça hottún aái baade hoto dhilla dórmo ókkol ói giyé goi dekór. Hér bútore zibá kimoti dórmo, zibá kimoti din, dine Islam buli hoó. Din bodin, din bodin, din bodin dine Islam hoóde híba muúmikká boçédde. Oinno zatottú din ibár mazé aiyédde. Hé hísafe din bodin age Cainar mazé ebadot goittó de pabondi mikká accíl, ehón Cainar mazé 2 lombor noóile 3 lombor mosjid sorkare bani diyé. Amerikar mazé bóle age sairgán fañsgán elaka elaka mosjid ya házar fara giyé goi. Héen óile din bodin toi ducmon ó Amerika, ducmon ó Cina boner Islamor, mosjid ó de Amerika, Cinaye bani der, toi héndilla musolmanor ó de mouka thaimor óre hámaha diyaré za. Kiyá? Híyan to Allaye sóoler din híyan. Híyan din híyan Allar zimmadari. Te hé hísafe din híyan din bodin boçer. Te ehón aiyédde honó uggúa musolman loiyaré Islam mane de híin loi ya dec ya uggúa koum ya honó uggúa insan. Baijjé héen hoódde óile musolman baade hoto dhilla dórmo ókkol asé, na? Hér bútore ekbare biyakkún miliyaré har kélaf hoó, dine Islam mane de híbar kélaf hoó, Islamor ducmon boni zagói. Mane, ebbe yahá tok ebbar fakka aiyér en hoóde óile nastik hoóde híte bóle na idhar ka na idhar ka, alu ka bayan torhari dite. Baade híte yó de hoó kiyá hoó, ú, itarar híkka hoó, Islamor híkka no hoó. Mane, to tar foddin nastik asé de hítar bái din kobul goré, zibáye musolmanor kélaf hoiyé híte din kobul goré, hítar báiye kobul goré. Endilla asé de Indiyar mazé Baburi Mosjid ziyán asé, híyanor mazé hátuça foila ba ze maijjé, híte 100 mosjid bani diye, endilla wakiya asé. Oto ene Baburi Mosjid ziyán asé, híyanor mazé ze foila hátuça maijjé, híte mosjid bani diyaré duniyaittú fura giyé de goto bosór falle. Thík asé? To yián Allar nezam. Hókolla batel hámaha tíyaibó. Thík asé? To hé hísabe tuáñra yó buzí de, buzí fari de, ín age lóti buijjá. Zettór mazé dóiya koumor bútore, dóura koumor bútore, buzdil koumor bútore, lagai di dóiya koumor bútore, bóinor gar mazé át dile bái duñr diyé de hé koumor bútore zettór mazé uggúa laçí dóriya tíyaiyé, buzdilolla bicí muckil óibo. Buzdil begairotolla, bóinor gar mazé át lagai dile engoriyaré fiddi fela de hítalla, bóinor bolotkar goijjé en hoóde óile gaa dúile maincé dekíbo, fuñsí fela en hoiyé de bái híballa muckil óibo, híyan añára hoói fari. Hoói fari de hísafe, to tuáñra ehón zibá híyan loiyaré zibá fitna, gali guli, cikká tikká gorór, híyan loiyaré buzá giyé de nastik uddá zodi Islamor ducmon thaimororé mater en hoóde óile, to Rohingya koumor bútore uggúa fait goríya uiththé en hoóde óile buzdilor bútore hoto dhila buzdil táibo, dóura buzdil táibo, koum biyari buzdil táibo, thimor nam diya buzdil táibo, koumor nam diya thiañ tuliya buzdil táibo, ar zonor háñcca buzdil táibo, ar zonor híyar mazé zaiyaré guzito óiya buzdil táibo, héle hoto kisimor buzdil asé. Te héntu buzdil híne ki ARSAr kélaf no goríbo niki? Goríbo to. To ure Islamor ducmon zodi nastik uddá tíyar en hoóde óile, ere hoóde mui honó parti no goróm en hoóde uggúa nastik asé to híte hoóde de, uite nastike zodi bifokké gorór en hoóde óile, ere parti no goille háñcco asé de híte bifokké no goríbo niki? Goríbo to. To goríbo de hísafe añára híyan age lóti buijjí, héttaram buz ki Allaye no de né, diyé to. Alhamdulillah, Allar cúkuriya. Allar bicí bicí cúkuriya, héttaram buz. Alhamdulillah, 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 asé. To hére buzdil ókkole, hoto dhila buzdil ókkol, begairot ókkol asé, hítara hámaha gali gulic goríbo. To gali gulic goródde hítarare uán hoitó saidde, tui zodi Mogor fokko óiyaré zodi gail dór en hoóde óile, musolmanor maijjé en hoóde óile, átor tali baijjé en hoóde óile, musolman uggúa moijjé en hoóde óile, Moge maijjé ba ya honó zone mari félaiye en hoóde óile, inna lillah no foródde hísafe, tottú zodi Mogolla sapot goríbar hók táker en hoóde óile, tuáñra zetarare gail dór, hítarattú musolmanolla dua goríbar hók nai né, musolman sapot goríbolla hók nai né, asé to. To tuáñra hítarare gail dór en hoóde óile, hondilla kún hóraf óibo tuáñrar? Hondilla lou bec kom óibo? Hére do mui bekkúnore Mogor no hoómot to. To zetará Mogolla furiyaré hes betar ói zargói, hítara Mogottún mamala tes gorí faródde óile lou goró, noóile hítarar íba alok. Ar hodún zetará inna lillah dua no forór, dua mosiyotor dua dua no forór, átor tali baijjor, gom maijjé, gom maijjé, entan gorór. To tuáñrare hoitó saidde, tuáñra zodi uitar fokko óiyaré itare musolman uggúa moijjé, gom maijjé, en hoó dua no forór. To zetará dua forór, ítarare gail dór en hoóde óile lou hondilla hóraf óibo lage tuáñrar ki? Bicí hóraf óibo, buijjó né? To híyan ekka gorí aré forok gorí saiyó. Zibá tuáñra itará kella engorí hoóidde no kella buzór en hoóde óile, buzádde hér bútore, tuáñrar bútore mufti kuwala de hítiye gibot ola, moloi kuwala de hítiye gibot ola, hádis hoódde hítiye gibot gorér, zibáye baade nosiyot goríbolla buli hoiyaré, zibá hádis fori baade akírottú gibot goré íte hoóde, hádisor akírottún báñgi fela íte taré torika íba báñgi fela. To héndilla maincór mehénnot loiyaré honó uggúa maincé hédayet faibo héndilla hotá asé néki? Ítara Allar nobir torikare no mane. Allar nobir torika tuáñrar ziín ustad hoór, tuáñrar ziín mufti hoór, ítara Allar nobir torika no mane. Allar nobir torika óiye de ki hondilla añára fúinni to. Allar nobi bicí sofor ektiyar goríya, Allar nobittú bicí tokuwa ola, bicí adob ola, bicí sofor wala, to héndilla ar zonottún ar zone zulum goillé bordac goríya, bordac gorí baade bordacor uitará zulum goríyaré ferecan ói zagói, ibá bordac gorí ferecan no. Héndilla héndilla wakiya ókkol añára fúinni, tuáñrattú no, tuáñra mufti ókkolottú no, scholar duniyair mazé, world or scholar ókkol, Islami scholar asé de, ítarattú fúinni, buijjó? Toi yá zodi tuáñra hádis hoiyaré gail dór en hoódde óile, Kuranor ayat foriyaré zodi misá hotá hoór en hoódde óile, Kuranor ayat fori zodi gibot gorór en hoódde óile, tuáñra gibotor kuwa mazé zodi dhum mari tákiyaré zodi maincóre nosiyot dór en hoódde óile, gom gorí báfe de hotá noó yá. Tuáñrar bútore beci homi nái, gom gorí homi asé. Toi zodi buzáiballa soór en hoódde óile, torika Allar nobir íba ektiyar gorá foribó. Allar nobir torika ektiyar gorá foribó. Toi híyanor mazé óit fare kessú tuáñra ar ekzonor háñcot táki, bóinore lagai diyai, maaré lagai diyai, fuñsí féla héng hoói gaa dúile maincé dekíbo héng hoiyaré, tuáñra zodi eré ar ekzonoré nosiyot gorór héng hoódde óile, kiyá baat ó báiya? Báfe de hotá buijjó? Toi manúic eddur bekuf no buijjó, bekuf buzíle eddur behétor no, bekuf no buzíba diriya, buijjó né? Toi areggúa dialog fúnilam de, ARSA ttu hoóde bekuf ókkol ARSA ttu tabbe gorá foribó de hoóde. Toi híyan loi aró buzí farodde, goto hailla foóru toiccu social media gorom óiye de hér bútore, óde añár buzurgó báiyoré maijjé, añár buzurgó báiyoré aillaré maijjé, en hoiyé. Toi aijja híbar mukóttu hoitó saádde, na bóle bekuf ól, mossí asé to hoódde, ARSA ttu tabbe gorá foitté de en hoór. Toi se siyasot híba, hér ki siyasotor kitab alok uggúa foijjé niki añár bái báiye? No fore to. Toi siyasotor kitab honó no fore. Toi uggúa deká, deká, toi báiyar hál halote deikké óit fare, toi faijjar hál halote deikké, tabbe loi aró zugazug asé, gáñthir mazé gúnza di tará loi aró zugazug accíl. Hé hísafe hítarattú talim malim loiyé, hé hísafe yián siyasot bót gorí aigiyé de social mediar mazé ARSA ttú tabbe gorá foittó. Toi tabbe goríyaré Ruáingga koumor bútore tabbe no goré de héndilla manúic bicí hom asé, fara bicí hom asé. Toi tabbe gorí zodi hámaha hók faito, tabbe gorí aró zodi decót tái faitto, háñccuwa kiyá boinno tuáñra, añára háñccuwa kiyólla boni giyé goi, decola kiyólla nái. Hé, añára to ar zonor háñce háñce kiyólla wá foijjé, maa boinore lagai diyaré dá kiyá foijjé. Bec bák tabbe no niki more edin tabbe goiye, héilla lagai dibolla. Garanti diya hoóde tor raitta aró zodi dekí, raitta zodi no zos goi, mui beraité gilum. Here, ekdin Bangladec faraiyaré, kintu abbar here beraité giyé, tui zodi raittar bútore no faros, héng hoóde hailla tore hoóde gathit. Héng hoór, hoóde kiyá héndilla kiyólla, hoóde tui uzan no matis. Toi fara biyakkúno tabbe aiccíl, añára farattú tabbe aiccíl, itar mui bostá dóboi jilum, bizar dibolla. Baade babai mana goijjé de, akér faijjé héng hoiyaré. Thík asé? Toi ebar zodi tabbe ókkole honó ekkán bálai gorí faitto buli, aré añárattú decótti dá foitto niki no foitto to? Dá no foitto. Tabbe ókkole bálai gorí faitto buli Ruáinggalla zulum no óito. Toi yá hoóde tabbe gorón accíl de hoóde ARSA ttú dá héng hoór. Hotá hoóde hotá hoónne. Manúic bekuf buli taró no honó. Tuáñrattú úñc hárai mikká óigiyé, manúicottú úñc hárai óigiyé, taró no honó. Bekkún úñc hárai buli taró niki manúic, híyan loi aró buzí fare, bebare, boncor forisoy héng hoór. Bát uggúa sibi de to, añárar maa boinain de uggúa ottí sibi de to, tolor de mon moittane fesalin hoi faitto. Toi yá hotá ekkán loi aró bekkún hoi fare de, keén keén óiye de, ki gase hollok goráiye aró dóijje de, naki original gas ibá, iín buzí fare, thík asé? Ar ekkán hotá, tabbe maijje taijje, ei se héen teén hoódde ARSAr moksod mara no. Ere Ruáingga age óiye de añára din Islam manoiya, baade óiye de Allaye Ruáinggar feçot diyé, tani óiye de híya baade ódde uggúa thim uçíbo, añára zulum háiye decótti dá foijjé uggúa thim uçíle, ze honó uggúa thim híba din Islam manile óiye Ruáingga noók, híbare sapot goríyum, héndilla ekkán dilor mazé arzu tamanna foida óiye de hér bútore, fore ARSA aiccé, ARSA sapot gorí diyé, buijjó? Toi ARSA sapot goillé, tuáñra Mok sapot goillé to añára tuáñrare gail no di, tuáñra ARSA sapot goillé gail dór. Honó mani asé niya? Hái de honó ham nai niya tuáñrattú. Lo bec kom no honó, lo bec kom falla test gorí saiyó. Noóile test gorí no faillé fusár asár gorí saiyó. Toi ARSAr moksod honó mara no to, maijjé de héndilla sabute di no farór, ete bebe guzor ódde, buijjó né? Tabbe hoóde híinore 2016 mazé Ruáingga de hísafe, Ruáingga koum tabbe goijjé de hísafe, bicí tabbe asé de hísafe, tabbe koumore zulum goijjé de hísafe, 2016 mazé tabbe ókkolore Ruáingga koumor thim zibá asé, híbaye tabbe ókkolore dhakiyaré ekbar, duibar, tui tabbe gorí honó faida gorí no faros, maa boinaindor izzot basai no faros, maa boinaindor honó ekkán bála behétor gorí no faros, tor bafottú dá foijjé de, bidec giyé de héntu, tor bafore arbar golai no faros, tor faijja uggúa bidec giyé, maa boinaindor ziyarat aníbolla ódde héndilla gorí no faros, kiyólla? Tabbe hoóde tuáñrattú honó faida no óibo, baade tui solibólla bout din goijjós, ehón koumor babote Gañthit aiyór héng hoódde óile gañthir mazé ai, direct bonór héng hoódde óile tolla zulúm óibo. Hé hísafe gañthir mazé aáza gorí táke, koumor zulúm nogoríbi, koumolla bálai goríbi. Age koume hók sóiya nuaccíl, dóiya accíl, ehón hók sóiya aiccé, tottí hók sóiyar héçe hottú mehénnot gorá foribó. Héndilla bekkúnoré buzáiye, ensár diyé, héndilla añára fúinni toó. Thík asé? Boni Adamor héçe hottún asé de ítara ar iya, Ruáingar héçe hottú hoilé de gail diba. Toi añára híin no fúinni. Ar zodi biccác nogorór héng hoódde óile Cójaiya asé de háñcrotar. Híte aijjó zana asé, háñcrota Abdul Háfizor rengor mazé ham goré, yar bútore giyói de, yar age no za. Yar bútore giyói de íte. Toi hítattún telefón lombor táile, hítattún telefón mari aró fusár lo de, hítare hobar foijjonto, héndilla buzáiye baade hobar dóijje, hozone híbare hom noiyé, híbare ar ebbar hálas ebar ma maf gorí de, mor hátire héng hoiyaré maf gorí diyé. Toi héndilla híbattún héndilla hár farar mazé, buijjó né? Toi héndilla asé toó. Toi tabbe maitto buli aré Ruáinga koumor bútore hodún mora zaito, hodún mari félaito. Toi ar, ARSAr ham mara noó toó, somza, buzá, hé hísafe buzáiye, kessú buijjé, buijjé de híin refugee dá aiccé, buijjé de híin bidec giyói. Toi ziíne no buzé ítara gañthir mazé buzurg ókkole, gañthir buzurg ókkole yar gunzar, hér hár lor, Mogor, foóila Bormar tabbe accíl, Mog Bormar miyaiya tabbe accíl, ehón Moge tabbe gorér. Toi íta adot bodoli no fare. Héen óile Ruáingar maa bóinaindóre, maa de buró óigiyoi, héen hoiyaré bóinaindóre loi zaiyaré gañthir mazé dergói. Toi ba bóinoré dergói, báiye maijjé héen hoódde óile yían ekká hotá óil niya, ítar bóinoré óite bolotkar gorár Mogor ata. Toi híte mari félaiye héen hoilé yían ebbe héto boro aiféi niya. Bisar goríbolla kuth nái, bisar goríya nái, Ruáinga koumor muúntu zodi bisar diyé héen hoódde óile hone bisar gorí faijjé foijjonto. Toi hé hísafe bóinor zulúm bolotkar bordac gorí no fari báiye mari diyé, toi ARSAr fiçóre diba né hámaha? Diyaré honó faida óibo né? Noóibo falla. Faida noóibo de, ham yían gorí gorí faida asé né? Toi gali gulic gorí gorí aré ki gorí faijjó, ki gorí faribá? Dua goró na, dua goró na. Ruáinga koumor Arkanor zobinor mazé zedún zulúm Mog Bormaye no goré, hédun zulúm tabbeye goijjé, zedún manúic bidec aá foijjé de hére, zedún Mog Bormar dhoóñre no aiyé, hédun tabber dhoóñre aiccé, zedún manúic dabai goittó aiccíl Bangladecót, híte ar ebbar wafes góli no fare de, gañthir mazé añása gáiye militariye hoói no faittó, tabbeye hoói diyaré ín goijjé, dec bidec gorí félaiyé, háñcco bana félaiyé, tabbe hoóde híba boro kensar, Ruáinga koumor ek lombor kensar óiye de tabbe, toi hítara gañthir buzurgo, hítararé tabbe goitté goitté ar ekzonor bóinor izzot luter, maar izzot luter, héndilla mazé báiyottún gairot óiye, foóila góror mazé laçí rakí no faittó de hísafe, ehón íte súri dóribar, dou dóribar hímmot óiye, toi íte mari diyé. ARSAr fiçóre tuli diba niki? Bodola hé zehóne kiyé loito to. Bóinor uggware bolotkar goijjé héen hoódde óile hár báiyottú zatte gairot asé, ze áto dóri bákkai fare, íte hámaha bodola loito sa. Héndilla Arkanor zobinot tabbe hoóde híine ar ekzonor zíyor gaar mazé át no laga de. Héen háiwanor fua íte íba honnúa, hé? Insánor fua íba, íba insánor fua no, íte háiwanor fua, íte ar ekzonor zíyor gaar mazé át lagaiyé. Toi át lagaiyé báiye mari diyé. Te ARSAr fiçót zaibo niki? Héen kiyá gorór, héen kiyá gorór, asó asó kiyá gorór? Tablet biyari yó ARSAr nam estemal goijjé, tabbe yó ARSAr nam estemal goijjé, dalal ó ARSAr nam estemal goijjé. Toi héen óile ARSAr nam estemal gorí aré baade maramari diyé, dóradóri diyé, ARSAr fiçót zaibo niki? Héen kiyá gorór, asó asó kiyá gorór? Asó asó hom goró, ze bái báiye, bái dhaikko, ó bái, héen hoiyó, bái no dhaikko na, Mogor fuaindóre bái dhaki no fare. Dormo bec kom óile, íba, boni Adomor héça hottún, íte zodi bái maner héen hoódde óile, óit fare. Bái no maner héen hoódde óile, hán, tarare zulum gorí faida asé né? Zulum gorí faida nái to. Toi acá gorí buzí faijjó buli aré héen gorí gail no do, gail diyaré honó faida gorí no faro, no faribá yó. Buzurgo tabbe hoóde híin, ziín gañthir buzurgo asé, ítara hámaha ar ekzonor zíyor gaar mazé át lagaiyé, íta aijja noóile háilla no moribó né? Bái híba zodi mani bagi ói giyé goi, bóinor beizzuti goijjé, híanolla buli aré híte maitté bagi ói giyé, híte Bangladec giyé, ya Pakistan giyé, hénti India giyé, hénti zaiyaré to maribó goi gairot ola báinde. To maribó héen hoilé ARSAr fiçót diya foribó niki? Maribálla mouka no fa, há, bodola loibálla mouka no fa Ruáingaye. Mouka no fa, zedún bolotkar, ottasar, zulum gorá foijjé Ruáingar maa bóinaindóre goijjé, híinor bodola loi no fare. Toi ya hítar bodola loibálla mouka faiyé, Moge kessú gorí, Mogor bol dahái no fare, Bormar bol dahái no fare. Hé hísafe bóinor bolotkar goijjé de, ítattú bodola lodde re, yían aib hoóñtte. Mar ne do, mar ne do báiya. Salam alaikum.